COVID-19 awareness program mate kachethan kachimum amei Thong Nokbe English High School along kepadopon. Kedamtang Vosik niphai pho arni pen COVID-19 awareness program asai kedeng pangcheng ponsi patumi Jakhong po niphai 20 arni an Nambar Adorsho Rong Kethe Thong Nokbe English High School along COVID-19 awareness program mesen pen pajutpon. Bangso along kachetongdun lake Gita Sangma, Health Education, MPHC Balipathar, Nilima Bora, Supervisor, ICDS Bokajan, Robindro Timung, Assistant Inspector Excise, Jagannath Singh Bey, SGB, Somila Devi, Mobela ANM, Senso Bey Sub Center, lapen Khiram Bey, Social Worker atum chetongdun. Nambar Adorsho Circle Integrated Child Development Service Center 30 atum penta sai dengdunsi Bokajan Civil Hospital atum pen COVID-19 awareness program Nambar Adorsho Circle ICDS along COVID-19 awareness program asai pijutpon long pamelo puta nangpachinidun. Bokajan Civil Hospital angkang COVID-19 corona virus avur kethur kephere meme ang-ang kachepajokdun thekji aphansi awareness asai along along adim kebiponlo puta nangpachinidunthu. Anuttin abangphu abangphi atum pen vaccination ke-endunji aphan mesen mesen pen lamthe thantekang. Anuttin abangphu bangphi atum pen vaccination enlo pulotangte keso pen chepajok mate kachingrai unji aphan jakong dolo. Lasi anuttin arat tame vaccination endunvek nangpo. Penang an ahavar along vaccination ke-en ing-archet lapuson do. Bonta non vaccination ke-en inglum muchot ason thekpon longlo pu haihai alam pachinipon. Arnam Lampi pen Jameson Teron report, Karbi Daily News. COVID-19ৰ ওপৰততো সবেই গম পাইছে ন? কি হৈছে মানে, TV, mobile, অনবৰতেতো সবৰে মুখে মুখে, সৰু সৰু বাচ্চাও জানে আৰু নাই COVID-19ৰ বিষয়ে ন? কিন্তু সব জানি শুনিও আমাৰ মানুহবোৰে কিছুমান ভুল কৰি আছে, নিজে সাৱধান হোৱা নাই, সজাগ হোৱা নাই। সেইকাৰণে আমাক কি কৰিব, বোকাজান চিভিল এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পৰা মানে আমাক এৱাৰনেছৰ কাৰণে পঠিয়াইছে, পঠিয়াব লগা হৈছে। আৰু সেইটোৰ ওপৰতে আজি মানে, আৰু লগতে ভেকচিনেশ্যনটো আমাৰ মানে ছাকচেছ হোৱা নাই। আৰু বিশেষকৈ মানে এই অঞ্চলখিনিত, আমাৰ এই বালিপথাৰৰ আশে পাশে এই অঞ্চলখিনিত দেই, আমি চকীহোলা গৈছোঁ, এইফালে মানে ভিতৰ ভিতৰ আপাৰ দেওপানী গৈছোঁ, এইফালে মানে খাকৰাজান, সেইফালে ৰঙাগড়া, কিন্তু তাত ইমান ধুনীয়া মানে মানুহে ৰেছপন্স কৰিছে। আমি সেইদিনা চকীহোলা গৈছোঁ, চকীহোলাত আমি মিটিং মানে কৰি থাকোঁতে মিটিঙৰ মাজৰ পৰাই মানে ভেকচিন ল'বলৈ মানুহ গৈছে। আমি মানে সেইটো ভাল লাগিছে আমাৰ দেখি, কিন্তু আমি এই চেঞ্চবে কৰিলোঁ বা পাকলাংচ কৰিলোঁ, আমি সেইখিনি ৰেছপন্স পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। আশা কৰিছোঁ আজি হয়তো আমি আজিৰ পৰা আমি মানুহখিনিৰ মাজত ভালকৈ এৱাৰনেছটো দিবলৈ চাগে পাৰিম, এৱাৰনেছ দিবলৈ। তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ সহায় বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকেও যিমান পাৰে সহায় কৰিব লাগিব।